sarokni bagui makno tongthokma sal chini mani kokborok bai Israel ni paternoster ni kaisa sthayo subra Jisu Kristo soyung bini sagri rokno bo surima phurungmani Hebrew kok bai o kokthai dal bidal kubangma haktorni borokni kokborok bai sijak tongaro chini kokborok bo dinini simikai aro mukumo haikai torukha aro srai ke tini nukha chini kokborok bai subrani surima aro thepajakma tai tini abo tongthok khanisung surima pandani bisingtei abo chengeri jakha abo baino sung tabuk saimano Israel ni paternoster ro chini kokborok kokbai subrani surima angkha hayung kuplungui 195 mani kokbai sijakni kaisa surima mani kokbai dai sini haktor India ni khai abo tabuk 10th language abo sini haktor ni north eastern ni khai abo second north eastern language klaikha tini ni simi abo historical inauguration sung klaika sini celebration ni je tongnai father brother sister song by thansa khayei tini phungni 9 o'clock o program chengi rijakha paternoster Israel ni a stayo jotonono hambai Tiprasani sisadi hani blog menagma sengsar buka metanai sasubra Jisu norok nikawo afan karei sengsar ni seleng katewui Soitan ikuri wajung tamong doidong sengsara srapsani bagai bajani Tiprasani sisadi hanibrok menakma sengsar pohortu buka metanai sasu